Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Micro Ouvert i s-neqqar zik, s lferḥ. Acu lferḥ? S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad t-id-nini kan akka, d awal, ilmend n wass-akini. Donc, ass-akini ɛerqen-aɣ lehdur, teẓram acuɣef, tfehmem-d imahat, imi ara d-twalim tteswira-yakini rrif-iw, dakini, tagi tteswira n yiwen uselway neɣ lmir amezwaru n tɣiwant n Buzgan, yettilin, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, qqaren-as Belqasem Crif, d lmir amezwaru n tɣiwant n Buzgan, asmi tewwi timunent-ines tmurt n Lezzayer, yewweḍ leɛfu Rebbi di Lezzayer tamannaɣt, dinna ad yili yettwanḍel akka tura, bien sûr, yeffeɣ-aɣ-id lexbar ṣṣbeḥ-akini, ur ssawḍeɣ ara bac ad ruḥeɣ ad ḥeḍreɣ, mais malgré l'engagement, ilaq diɣen ad d-nehder, ad d-nawi awal fell-as, nniɣ-as ad d-qqimeɣ yid-wen di tedwilt-akini anda ad d-nawi kra isallen, bien sûr, ɣef la JSK, aheggi-ines, temlilit i d-itteddun zdat NC Magra ass Lḥedd. Ad d-nawi ɣef lmerkaṭu, d acu diɣenni, d acu lehdur yellan ɣef lmerkaṭu, akken ara d-nawi di taggara ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, ay yuraren ula d nettat ass Lḥedd zdat la Guinée équatoriale. Donc, ad zwireɣ, bien sûr, ad tṛeḥḥem ɣef Zzi Crif, nekni Zzi Crif i neqqar, neɣ d waki d isem n leqder, bien sûr, llan wid qqaren Dadda, donc nekni akka, d Zzi Crif neɣ Belqasmi Crif, llan wid i s-issawalen Muḥend Crif, d aselway amezwaru, nniɣ-awen, tɣiwant n Buzgan, mačči kan d aselway, d amjahed ameqqran, yekka-d di la Fédération de France, i lweqt-is d gar wid, les éléments i fi tettkel lweqt-nni le Front de Libération Nationale di Fransa, donc la Fédération de France, yella gar le groupe, mu yella ara ɣef uqerruy, le groupe de choc n, donc la Fédération de France. Ijuhed, yexdem lmeǧhud-is uqbel ad testiqel tmurt. Asmi testaqel tmurt, bien sûr, nniɣ-awen yeqqel d aselway n tɣiwant n Buzgan, netta d'origine n Buzgan d'ailleurs. Donc, taddart n At Sidi Ḥend Uɛli, donc iwumi qqaren, iwumi ssawalen diɣenni Buzgan, sin ɣer-s, yexdem di la sphère économique, yexdem di la SNLB, lweqt-nni qqaren-as la SNLB, yexdem amecwar-is akkit, yexdem-it di la société-akini umi qqaren la SNLB, le bois et dérivés akkit, lweqt-nni. Donc, yexdem d imḍebber, surtout ixeddamen, d netta yettmettilen ixeddamen, au niveau, bien sûr, national. Yesɛa, ttqadaren-t mliḥ yimdanen, ḥemmlen-t, bien sûr, iɣaḍ-aɣ, iɣaḍ-aɣ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, akken ad ɣ-id-yefk ṣṣber ula d nekkni, ttruḥun-aɣ yiwen yiwen, akka. D wid i nessen, wid diɣen i ixedmen tamurt, ttruḥen yiwen yiwen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal akini, bien sûr, ar zdat, ma nufa amek ad d-nuɣal ɣer, ad t-id-nesmekti, ad d-nawi des témoignages fell-as ar zdat. Niqal nenwa akken i tudert-is ad nerzu ad t-id-nurujistri, ad t-id-nesteqsi. Malheureusement, ur yektib ara. Ad s-nini ad t-iṛḥem Ṛebbi, lefɛayel-is, lefɛayel n ṣṣeḥ, bien sûr, yewwi-ten yid-s, lefɛayel lɛali, ncallah, ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad t-yeǧɛel d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, ur ttkettireɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ, donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Bɣiɣ kan tura ad ẓreɣ ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ɣur-wen bac ad nkemmel tadwilt-akini. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ad yi-d-tinim di le Top Chat ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Inwet-iyi-d akka par un petit signal, un petit mot. Ttwaliɣ Ḥsen yekcem-d, lɛeslama-k a Ḥsen. Ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata bac ad nkemmel tadwilt-nneɣ. Voilà, un petit mot, un petit mot, ma tzemreḍ ad t-id-tketbeḍ dinna di le Top Chat, ttrajuɣ ad d-tiniḍ ma yella ẓriɣ il y a un décalage, 5 sur 5. Tanemmirt-ik a Ḥsen, donc, voilà. Donc, nettkemmil tadwilt-nneɣ, anda ad d-nini kan, di tama n la JSK, menɣir awal i d-yeffɣen iḍelli s wudem unṣib belli ad turar timlilit-ines n la Coupe de la CAF ass n 26 yennayer akkenni, ulac d acu kra umaynut de façon officielle i d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK, menɣir une vidéo n la préparation n terbaɛt, donc une vidéo, akka, ad nsiyi ma nezmer ad tt-id-nesɛeddi, une vidéo xas iṭul ma lḥal, ur ssawḍeɣ ara techniquement ad tt-id-ssufɣeɣ, akka tettwalim ɣer deffir-i, teffeɣ-d la vidéo anda i qeddcen, meɛna ur tleḥḥ ara, ur tleḥḥ ara xaṭi, donc il vaut mieux pas, ur tleḥḥ ara, même la caméra-inu cwiya tebloki. Donc, ad d-iniɣ kan ttheggin, atna ttheggin timlilit akini, teffeɣ-d une vidéo i d-yeskanayen akka, ur ẓriɣ ara ma waqila nezmer ad d-nesɛeddi kra, quelques séquences kan, balak ur nesɛi ara le droit bac ad d-nesɛeddi les vidéos n la JSK. Xas, yeɛni, c'est pour informer, d aɛiwen i nettɛawan lḥaqiqa, akka tettwalim, ttpreparin, akka tettwalim, deg unnar, yecba-d Rebbi, n Ddreɛ Ben Xedda, mazal-iten di Ddreɛ Ben Xedda, i ɣur ttarran, ttheggin dinna, akka tettwalim ɣer deffir-i. Donc, d timlilit ara d-yilin akked Magra. Magra mačči d yiwet terbaɛt iǧehden mliḥ, attan deg umkan wis 15, s 10 tneqqiḍin, turar 12 temliliyin. Donc, voilà, c'est pas un foudre de guerre, akken qqaren, meɛna tiswiɛin d tirebbuyaɛ am tikini i d-ixelqen iɣeblan i la JSK. D acu, quand même, neḍmeɛ ad terbeḥ tikkelt-akini, ad terbeḥ timlilit-ines dakini deg unnar umenzu n novembre. D timlilit ara d-yilin normalement ɣef 3 tmeddit, deg wass ideg diɣenni ad turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, nettat akked la Guinée équatoriale, deg yiḍ ɣef 8 n yiḍ. Twalam la différence amek i xeddmen les Africains, les organisateurs, yella c'est du yo-yo. Même tarbaɛt ur tettaf ara iman-is cwiya, bdan ttkritikин les méthodes amek i d-ḍerrunt. Donc, ad d-nini kan, turar ɣef saɛtin, tura ad turar ɣef 8 n yiḍ, umbeɛd ɣef 5. C'est vraiment incroyable. D acu-t wagi, d acu-t wagi, akken s-yenna winna di taɣect-is. Donc, la JSK ad turar timlilit, donc, n wass wis 13 tilɣuɣa, nettat d NC Magra, d timlilit ara d-yilin ass lḥedd. D acu kan, azekka ad d-ilint snat temliliyin, déjà, n wass-akini, n wass wis 13, tamezwarut Larebɛa contre Lmedya, Lmuludya n Wehran contre Relizane. Ass n ssebt ad d-tili Celɣum Lɛid akked Widad n Tlemsan, Nnehd akked Sṭif. Ma d ass lḥedd, ad d-tili takini n JSK NC Magra, Biskra akked Qsenṭina, Cclef akked CRB, la JS Saoura akked le PAC, akked l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, les arbitres i d-ixeyyren bac ad sselḥun timlilit-akini, d Sulṭani, Ḥemmu, Meccid Ḥaǧala akked Ben Wadaḥ. D wikini i d-xeyyren bac ad uqmen, donc, bac ad sselḥun timlilit-agi. Neḍmeɛ ad ilin xir n Gamuḥ. Aṭas i kritikin Gamuḥ par rapport à le match i iɛeddan contre Biskra, anda aṭas n yimsebɣiyen, les supporters de la JSK, i d-yennan akken belli Gamuḥ yerẓa aṭas le jeu n la JSK, d ayen i yessawḍen ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswiyen. Kritikin-t-id aṭas, aṭas i d-yewten fell-as, nnan-ak yexdem un arbitrage vicieux, ɛla ḥsab-nsen, tura, ca win d-iniɣ, kul yiwen amek yettwali tilufa, d acu kan, tarbaɛt ma tǧehd mliḥ, akken yebɣu yili l'arbitre, quand même ad d-awin iswi neɣ sin, ma tǧehd, ma tǧehd mliḥ. C'est la déception, bien sûr, mačči fell-aneɣ, mačči fell-awen kan, wa d nekkni fell-aneɣ tella une déception. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ kan ad awen-t-id-iniɣ. Tura ad d-nawi awal balak ɣef le mercato. Le mercato, la JSK neɣ, tteffɣen-d akka isallen sya u sya di yeɣmisen, di les réseaux sociaux, mais rien d'officiel. Ar tura ulac d acu d-yeffɣen officiel belli ad yili un contrat ḥedd d ḥedd deg yimyuraren neɣ xaṭi. Donc, tamezwarut, bien sûr, le mercato mazal ur yebdi ara officiellement, ad yebdu le 26 janvier. Donc, ad yebdu le 26 janvier, mazal lweqt bac ad yebdu officiellement, wa ad ifak le 24 février. Wakini officiellement d waki akka ara yelḥu le mercato, sya ar yimir, ɛla kul ḥal ad d-ibin. Mais pour le moment, c'est imprécis. Heddren ɣef Haroun ad yili d ayen iruḥ, am netta am Ben Ɛebdi, yeggra-d wiyiḍ mazal. Ben Sayeḥ tella temsalt-ines akked Ismaɛiliya n Maṣer, yebɣan ad tawi, tarbaɛt n la JSK tebɣa ad teṭṭef, tebɣa ad teṭṭef, meɛna s rrḍa-ines, mačči s nnig n wul-is, axaṭer ad teṭṭfeḍ amyurar s nnig n wul-is, ur k-ixeddem ara lewqam. Donc, axir ad as-serrḥen. Mais ma s rrḍa-ines, ma yella ssawḍen, ils vont le convaincre ad yeqqim, bien sûr, axir ad yeqqim, surtout Ben Sayeḥ, iban-d quand même yufrar-d, u ḥemmlen-t yimsebɣiyen n la JSK. Llan wid yeqqaren, imahat ce sera une erreur ma yella tserreḥ-as la JSK ad iruḥ ar wanda nniḍen, lweqt ideg yettuḥwaǧ. D acu, tella tamezwarut, la volonté n bnadem, yebɣa ad ijerreb ayen nniḍen. Tella diɣenni amek i iḥemmel tarbaɛt n la JSK, u tella tis tlata, l'élément wis tlata, d tadrimt. Ma tefkiḍ-as ayen i s ara yuqem, i s ara yaf iman-is dakini, c'est-à-dire tɛuzzeḍ, tessuliḍ-as ssuma i s-iwulmen, akken qqaren, efk ṛṛbeɛ di ṛṛbeɛ. Wagi d lmettel qqaren, efk ṛṛbeɛ di ṛṛbeɛ. C'est comme ça. Donc, ad yeqqim, ad yurar di la JSK, ma tefkiḍ-as lqima-s n ṣṣeḥ. Donc, ilaq imḍebbren n la JSK ad xeẓren tamsalt-akini, amek Ben Sayeḥ, imahat ilaq ad yeqqim di la JSK, d acu, ilaq ad s-fken lmizan-is, ad s-fken lmizan-is, aṭas i yeqdec i la JSK, yesɛa tura ma yesɛa la volonté ad ijerreb anda nniḍen, ad iruḥ ɣer Maṣer ad ijerreb anda nniḍen. Bien sûr, il faut l'encourager, ad iruḥ d lḥeqq-is. Voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Tura ad nuɣal ɣer kra isallen nniḍen, balak bɣiɣ ad d-awiɣ kan iḍelli, ffɣent-d ttṣawer, nwala-tent di Facebook, partajint-tt-id, aselway iɛeddan n la JSK, Mass Crif Mellal, i d-yuɣalen iḍelli di kra n les vidéos sur internet, anda iban-d yerza ɣer tama-yakini n la Soummam, Ifri Uzellagen, akk diɣenni, voilà, ar Ifri Uzellagen surtout, sken-d les photos, anda yerza ar dinna, iḥḍer-d Yennayer, u diɣen yewwi-d awal di Berbère Télévision, anda i d-yenna belli yebɣa, bien sûr, ad d-yuɣal ɣer uqerruy n la JSK, ma yella yenna-d s'il y a augmentation du capital. I tikkelt nniḍen iɛawed-it-id, yenna-d, donc, il souhaite revenir s'il y a augmentation du capital. Yenna-d, yeṭleb i wid i t-iḥemmlen, bien sûr, akken teẓram, les gens, imsebɣiyen bḍan gar wid ur t-yebɣan ara d wid i t-yebɣan. Yenna-d i wid i t-yebɣan, bien sûr, yenna-d ur ilaq ara ad serrḥen, ilaq ad ǧǧen dima l'espoir, il faut garder l'espoir. Voilà, u i tama nniḍen, yenna-d yettmenni i la JSK, bien sûr, ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat, u ad d-tufrar, bien sûr, gar trebbuyaɛ. Voilà, d yiwet la vidéo i d-yeffɣen di la page Facebook n Berbère Télévision, waḥed 49 les secondes, anda i synthétise pratiquement d acu yebɣa ad t-id-yini Crif Mellal, donc aselway aqdim n la JSK. Teẓram nekni nettawi-d lexbarat akken bɣun ilin, ama d tama, ama d tama nniḍen, nekni on informe, umbeɛd kul yiwen yeḥkem akken s-yeɛǧeb, ama fell-aneɣ, ama ɣef wiyiḍ. D acu kan, ur ɣ-id-ttruḥun ara ar učamar neɣ ar dakini, ɣer les vidéos-nneɣ, neɣ ad d-ruḥen ɣer le Top Chat, ad ɣ-id-qqaren yir awal, takini ur t-nqebbel ara, c'est inacceptable, ur nezmir ara ad neqbel leḥwayeǧ akka am tikini. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad fakeɣ peut-être awal, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣer temlilit n wass n lḥedd gar tamurt n Lezzayer, donc tarbaɛt n tmurt n Lezzayer n Ǧamal Belmadi, ara yuraren akked la Guinée équatoriale deg unnar n Dwala ɣef 8 n yiḍ. Ɣef 8 n yiḍ, mebla ccek ad d-iɛeddi di tilivizyu n tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, ad d-iɛeddi, ad t-nwali, ncallah, ad terbeḥ tmurt n Lezzayer. C'est timlilit-nni iɛeddan contre Sierra Leone, vraiment, c'est une catastrophe i tmurt n Lezzayer, xas, yeɛni, c'est un match nul, ulac fell-as, mais pour le public, cwiya ikcem-iten ccek ɣef terbaɛt-akini n tmurt n Lezzayer, amek ur ssawḍen ara ad d-awin le but. Nekni d acu i d-yerran lwelha-nneɣ? Nwala akk les grands joueurs-nni izemren ad d-awin les buts, imi ara awḍen ɣer les bois bac ad d-awin les buts, au lieu ad mbaddalen ddabex n gar-asen bac win iweɛɛan mliḥ d netta ara yettirin ad d-yawi, xaṭi, kul yiwen yettseyyid netta ara d-yawin, quel que soit le mur ara yilin zdat-s, yebɣa d netta ara d-yawin. Donc, d waki mi yeqqar l'individualisme, yekcem, yuɣal yekcem l'individualisme gar yimyuraren n tmurt n Lezzayer. Malheureusement, d wakini ilaq ad t-id-yeqleɛ, ad d-yeqleɛ l'individualisme-akini Ǧamal Belmadi, bac ad tuɣal terbaɛt ad turar akka am zik, anda le meilleur placé zdat les bois, d netta mi ara ssawḍen abalun bac ad yettiri, ad d-yawi le but. Umbeɛd, mačči ad tuɣal leḥsabat, tarbaɛt n Lezzayer tḥetteb acḥal les matchs ur texsir ara, Slimani iḥetteb acḥal les buts i d-yewwi i l'équipe nationale, wayeḍ iḥetteb acḥal les corners i yewwet. Non, leḥsabat-agi, il faut pas, ilaq ad ten-nettu akk, leḥsabat-agi, il faut les oublier. Lɛeb amek ara tekkalifyim, amek ara tɛeddim le meilleur groupe ar zdat, bac ad taẓem ar zdat. Voilà, donc, ur nettu ara belli d tamurt n Lezzayer i yewwin la CAN iɛeddan, akken teẓram. Donc, c'est le tenant du titre, akken qqaren. Donc, voilà. Umbeɛd, ass n lexmis diɣenni, tetteddu-d temlilit i yuɛren mliḥ, tin n la Côte d'Ivoire ara d-ilin ɣef 5 n tmeddit. Voilà d acu i yettrajin ar zdat. Ad nfak s wawal imahat ɣef le, nekk qqareɣ-as le Covid, wiyaḍ qqaren-as la Covid. Bon, ur fhimeɣ ara acuɣef, ur fhimeɣ ara, bon, nekk ɣareɣ-d Covid, Covid-19, la Covid neɣ le Covid. Lmuhim, yennerna gar yiḍelli d wass-a s 577 n yimdanen i yuḍnen aṭṭan-akini en 24 heures. Ça veut dire, irennu s yiḍelli 610, win akkin 557. C'est important. Llan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, win akkin 14, iḍelli 9, ass-agi anonsin-d 11. Llan wid yettemmaten, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, ur ẓriɣ ara ma Muḥ zgelli yenna-d ad d-ssiwleɣ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal a Muḥ, c'est le moment, hein, c'est le moment, ur ttɛeṭṭil ara. Le Viber yeftaḥ, ttwaliɣ llan wid yellan akka tura, wid ikonektin. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer mulac, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ dakini, ad ttxezzireɣ iman-iw ar dihina. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i f-id-newwi, NC Magra, d acu i twalam deg-s, le mercato, d acu i teslam fell-as, les Verts, lxuḍer, lxuḍer, ar wanda, nekk ketbeɣ-awen-id, ça passe ou ça casse, d ṣṣeḥ. Ma yella ur terbiḥ ara terbaɛt taɣelnawt, ça va être difficile, même la qualification, c'est un vrai problème pour Belmadi. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara, mulac ad newwet ad nɛeddi. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim, d les images-nni wen-nniɣ tesprépari terbaɛt n la JSK timlilit-ines contre NC Magra. Ttbinen belli deg unnar n Draɛ Ben Xedda ma ur ɣliṭeɣ ara, i d-icebba Rebbi, dinna i spriparin, donc neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ ar zdat, bien sûr. Voilà, tettwalim-d les images akini, anda apparemment kulci yettɛedday akken iwata, voilà. Voilà, tettwalim les responsables techniques ibedden ɣer terbaɛt, xeddmen leqdic-nsen, bien sûr, c'est une bonne chose, on leur souhaite, bien sûr, la réussite, akka tettwalim la vidéo yakini i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK di la chaîne web. Waḥed n 3 dqayeq akkagi n les entraînements n la JSK, d acu akk i ttheggin, voilà. Kan akka ad d-nesken quelques images personnalisées. Voilà, d aya, ar dakini, ar daki barka. Voilà. Voilà. Ihi akka, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, peut-être ussan-agi ineggura, ẓriɣ il y a un désintérêt, mačči ḥaca nekkni, mais quand même le désintérêt ar wayen nxeddem, ur tettut ara belli bac ad d-nheggi tadwilt, ça nous prend jusqu'à 3 heures, nettheggi-d, nettawi-d les données tin ɣer tin, umbeɛd ad nexdem la mise en forme akkit les images d wayen nniḍen. Donc tura, xeyyṛewt. Tura lblabla nekkini, wellah ma zemreɣ-as, yeɛni lblabla-nni anda ad d-iruḥ yiwen ad d-iwet deg wayeḍ, wayeḍ ad d-iwet deg wayeḍ, waki, wayeḍ ad k-iqqar d wakini. Dinna tekcem le domaine anda tezmer ad tili la diffamation, la diffamation mbeɛd ad nekcem deg uɣeblan, d la justice, awi-d d acu i d-tenniḍ, awi-d d acu i d-nniɣ, c'est un problème. Donc, ata d Ɛli i d-issawalen, waqila. Suref-iyi kan Ɛli. Azul Ɛli. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Allô? Allô, azul Ɛli. Lɛeslama-k a Ɛli. Qerreb ar umikru, ha? Qerreb ar umikru, ur xeddem ara ayen amek i s-qqaren, Allô? Tebdiḍ akka, neɣ? Akkenni c'est très bien. Akkenni selleɣ-ak-in très bien. Lɛeslama-k. Allah yesselmek, sselmek i keččini. Voilà. Donc, nɛedda, tewwiḍ-d awal waqila f lmerkato, c'est ça? Hedreɣ-d ɣef lmerkato, mais c'est pas précis, rien de précis. Nekkini nniɣ-d rien de précis. Yarican iḍelli yewwi-d di, amek i s-qqaren, di compétition, belli ad d-awin waḥed n deux joueurs-nneɣ, yehder-d ad d-nawi un buteur, mais rien de précis, ulac ismawen, ulac, donc c'est des paroles kan akka, dans le flou. Mazal-aɣ c'est dans le flou. Voilà. Ouais, ouais. Ouais. Sliɣ-ak tenniḍ-d ɣef Ben Ṣayḥ, meḥsub-ik ma yehwa-yas ad iruḥ. Oui. Normalement, un joueur, mačči ma yehwa-yas ad iruḥ. Yesɛa contrat, ilaq ad irespecti le contrat-ines. U le club diɣen akit, tura ma l'étranger, par exemple, l'Europe, d'accord. Mais ma d-tiniḍ ad iruḥ ar Maṣer, neɣ ad iruḥ ar Tunisie, am akken ad iruḥ di Lezzayer, CRB neɣ Lmuludya, ça veut dire, c'est vrai, ma t-id-contacter, ad iruḥ normal, kif kif. Oui, donc, un joueur, ma ad iruḥ, Ma ad iruḥ ar l'Égypte, neɣ ad iruḥ ar la Tunisie, ay d-tiniḍ, ma ihwa-s ad iruḥ, neɣ ur t-ttaṭṭafeɣ ara. C'est pas un étranger en Égypte, en Tunisie. Mais nekk nniɣ-d trois éléments. Tamezwarut, ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ un joueur sennig wul-is, ma yebɣa ad iruḥ, cwiya yeṣɛeb mbeɛd, ma ulac ur k-itturar ara mliḥ. Tis snat, ma tebɣiḍ ad t-teṭṭfeḍ, ilaq ad s-tefkeḍ azal ilaqen, ma tuḥwaǧeḍ-t vraiment, ilaq ad txellṣeḍ mliḥ, neɣ xaṭi? D'accord yid-k. Mi meḥsub-ik un joueur, par exemple, yesɛa un contrat, par exemple, yettwaxelleṣ tant, donc c'est pas même, mi yesɛa les contacts i iqassen adiɣ, non. Oui. Yesɛa un contrat, soi-disant, yettwaxelleṣ 200 melyun, mais mi yesɛa contrat iqass 250, mi yesɛa contrat iqass 300, non. Yesɛa un contrat, soi-disant 3 ans neɣ 2 ans, ad yeqqim 2 ans-ines, après mi fukken 2 ans-ines, dinna tzemreḍ ad tnégocier d joueur. Ad s-ternuḍ neɣ ad s-tserrḥeḍ. Mais ma yella un contrat, ma yehwa-yak ad s-ternuḍ, ma yehwa-yak. Oui, oui. Ur k-yehwa ara, ur s-ternuḍ ara. Parce que le contrat-ines, il est signé 70 melyun neɣ 200 melyun, ad yeqqim dinna. Mačči mi yesɛa contrat, ilaq ad s-ternuḍ le contrat. Xaṭer parce que sinon akka kan les joueurs akk, ilaq ad sen-ternuḍ chaque mercato ad sen-ternuḍ ssuma, neɣ ad k-ttruḥun. Oui, oui. Mais ilaq ad ternuḍ, am akken netta i yezmer, mi ifuk le contrat-ines ad iruḥ anda i s-yehwa, neɣ ad yeqqim, keččini direct mu ifuk le contrat, diɣen t'es obligé fell-as ad yeqqim. C'est obligé. Kečči, d acu ilaq ad tiliḍ txellṣeḍ. Ilaq meḥsub-ik ad yili txellṣeḍ-as ccehṛiya-ines. Mačči ad yili yettayas-ak idrimen neɣ lḥaǧa. Ilaq ad yili yettuxelleṣ ujewwar. D ṣṣeḥ. Sinon, après, xaṭer parce que ma nettseriḥ akk les joueurs. Akk les joueurs diɣen akka yezmer ad k-yini nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ. Yiwen yebɣa ad iruḥ ar Tunes, yiwen yebɣa ad iruḥ ar Maroc, yiwen après diɣen ad d-tɛawed akk l'équipe diɣen teqqim toujours le même problème-nni. D ṣṣeḥ. Ad nettɛawad chaque année neɣ chaque 6 mois, ad nettɛawad l'équipe. Oui. Alors, ilaq ad tnégocier, un joueur, ilaq ad tnégocier yid-s. Oui. Soit ifuk le contrat-ines, mu ifuk le contrat-ines, alors, pour ma tzenzeḍ, donc terɣubeḍ iṣurdiyen d keččini, mačči d ajewwar-nni i tesferneḍ. Mais Ɛli, le problème yezmer ad k-yeɛwej, ad teṭṭfeḍ sennig wul-is, umbeɛd ad k-yeɛwej, ad k-yini ur ileɛɛeb ara mliḥ. Amek ara xedmeɣ? Ma yeɛwej, a Dda Muḥend, ma yeɛwej, tella la touche. Tesɛa 27 joueurs i d-qqaren. Oui. Tesɛa 27 joueurs, ma yeɛwej, tella la touche. Ad yeqqim i la touche. Oui. C'est ça la solution. Après, direct, ma tettagadeḍ ad k-ɛewjen akk les joueurs. Et ça va, tleɛbeḍ ara ballon, ma k-yini ufellaḥ. Ufellaḥ, ma yettagad, ur yetteffeɣ ara, ur izerreɛ ara. Oui, oui, d ṣṣeḥ. C'est comme ça, après un joueur-nni. Ma yebɣa ad yeɛwej, ad yeqqim i la touche, ad t-rreɣ espoir, ad t-rreɣ, je sais pas, ad t-ǧǧeɣ i la touche, ileḥḥu, ad ilɛeb deg umkan-is, ad truḥ la carrière-nnes. La carrière-nnes ay yerɣen, mačči d la carrière n le président neɣ la JSK ay yerɣen. La carrière-nnes ay iruḥen. Oui. Après, ma yebɣa ad ilɛeb, ad yebdu, ad irespecti le contrat-ines. Le contrat, acu i k-qqaren, aṭas n les joueurs, ttwaliɣ les journaux neɣ ma k-heddren, ad k-inin nekkini, ilaq ad xedmeɣ le contrat-inu, ilaq meḥsub-ik le contrat-inu ad t-sseǧɛeɣ, quoi. Absolument. Donc, un joueur akken Ben Sayeḥ, ayma 2023 ifak le contrat-ines. Ad k-d-iniɣ, nekkini ma sserḥen tura, c'est une erreur, parce que déjà, ur sɛin ara les attaquants. Oui, oui. Donc, ma serrḥen-as abrid-agi, ma serrḥen-as tura i netta Ben Sayeḥ, yettma tebɛen iɣerdas netta, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči d iɣerdas i tebɛen, d iɣerḍ lǧib-nsen i tebɛen nutni, mačči ad d-awin iṣurdiyen. D ṣṣeḥ. Xaṭer ma ad d-tiniḍ d iɣerdas, d nekk d iɣerdas. Xaṭer parce qu'il est en contrat. Donc, yezmer ad ikemmel le contrat, c'est ma 2023, après dinna ad d-tiniḍ d iɣerdas neɣ mačči d iɣerdas. Oui. Ma ifuk le contrat-ines dinna, ur tezmireḍ ara acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Mais mu ifuk le contrat-ines, tzemreḍ ad txedmeḍ. Ad s-tiniḍ i ujewwar-agi, nekk ḥwaǧeɣ-k ad leɛbeɣ l'Afrique, ad leɛbeɣ championnat, ad leɛbeɣ la Coupe d'Algérie, ḥwaǧeɣ-k ad teqqimeḍ dagini, mazal le contrat-inek ifuk ara, ma ifak le contrat-inek, ad négocier. Ma nebɣa ad k-neǧǧ, ad négocier, ad k-nefk ayen i tebɣiḍ, ma ur nebɣi ara ad k-neǧǧ, ad truḥeḍ, ad isahel Rebbi fell-ak. Mais ma tserrḥeḍ i ujewwar di timas le contrat-ines, d kečč i yebɣan ad d-ramasin iṣurdiyen, mačči d netta. Oui. Nekkini, pour moi, akka i tt-fehmeɣ nekkini. Teqqim-d, Yeɛni, diɣen akit nekkni, diɣen akit la JSK, diɣen akit dina ṣṣeḥ. Un attaquant, ixuṣṣ-it un attaquant. Mi xedmen l'erreur, point un défenseur africain, les attaquants ulac di Lezzayer. Normalement, ma d-tawiḍ un étranger, d-tawiḍ un attaquant, d-tawiḍ un neuf. Parce que un neuf qlil di Lezzayer, introuvable. Di Lezzayer, un avant-centre actuellement, aucun joueur avant-centre ulac, existe ara di Lezzayer. Ulac akk yesɛan avant-centre les clubs-agi Lezzayer. Yella cwiya, yella cwiya Mulud Lezzayer, tesɛa Friwini, yettmarka les buts, mais c'est pas un vrai avant-centre. Mais nekkni nettqellib un avant-centre de qualité. Akka am Ebossé, akka am Diawara-nni, win ad taɣ yettmarka les buts. Ad nawi un défenseur, am les défenseurs i Lezzayer. Déjà, JSK tesɛa waḥed xemsa les défenseurs. Newwi-d un défenseur en Afrique, nekkni neḥwaǧ un avant-centre, un neuf. Win ara yettmarka les buts. Win ara yettxaṣṣan, des fois, nettawi-d les matchs, nexṣer les matchs, à cause, parce que ur nesɛi ara l'avant-centre. Ur nesɛi ara win ara imarkin les buts. Ur nesɛi ara un avant-centre. Donc, après, ur ẓriɣ ara akken acu ara d-wwin. C'est un bon joueur, hein. C'est un très bon joueur, mais ilaq ad yili deg umkan-is. Un grand, meḥsub ur t-critiqueɣ ara, meḥsub ur yessin ad ilɛeb, neɣ ur yelhi ara. C'est un très, très bon joueur, c'est un très, très bon défenseur, mais mačči deg umkan-is i yella. Nekkni, actuellement, neḥwaǧ ad nawi un avant-centre. Ikun à la place n wagini, newwi-d un avant-centre, yak sin ad ten-ntisti, win yelhan deg-sen ad ten-nejmeɛ, win awi ad ten-libérer. Mais kiki newwi-d un avant-centre. Ur yelɛib ara akk, ur ẓriɣ ara ma yelha neɣ ur yelha ara. Un défenseur, nesselɛab-it actuellement. Nesɛa les défenseurs, ça fait leɛben waḥed cinq ou six matchs akkenni, markin-asen deux buts kan, ça veut dire lhan, c'est pareil. Donc, nekkni di Lezzayer, Lezzayer d acu i yeqlilen akk di les équipes, c'est un avant-centre de pointe, un neuf. Absolument. I yeqlilen. Ça veut dire, ma truḥeḍ ɣer l'Afrique, ad d-tawiḍ un joueur, ilaq ad d-tawiḍ un neuf. Ur d-ttawi ara un 10, neɣ ad d-tawiḍ un 6, neɣ ad d-tawiḍ un 4, neɣ ad d-tawiḍ le gardien, wigi akk nesɛa-ten akk di Lezzayer. Ilaq ad d-tawiḍ ayen i k-ixuṣṣen. Oui. Am akken ad truḥeḍ ad txedmeḍ les copies uxxam-ik, ad teẓreḍ d acu i k-ixuṣṣen bac ad t-id-tawiḍ. Mačči ad d-tawiḍ kan les joueurs parce que ilaq ad d-tawiḍ. Ad d-tawiḍ un Africain, parce que ilaq ad d-tawiḍ un Africain, ilaq ad d-tawiḍ un Africain i k-ilaqen. Nekkni, j'ai remarqué, les derniers temps, ttawin-d les joueurs étrangers, c'est juste rmien amkan. Ḥsib ur d-wwin ara un plus, ulac acu d-wwin un plus i terbaɛt-agi-ni, ma d-tawiḍ un défenseur. C'est un défenseur, il est défensif, mais espèce, Ṭaleḥ-nni, c'est pareil am Doumbia. Ad tt-leɛbeɣ Aṭal neɣ Doumbia, c'est pareil. Donc, aql-aɣ win nesɛa deg umkan-agi. Nesɛa même Karoum, c'est un central, diɣen. D'origine, c'est un central, mačči c'est un deux. C'est un central. Ça veut dire, aql-i sɛiɣ trois défenseurs centraux. Imi d-wwiɣ un étranger, xesreɣ amkan-nni d étranger, lukan d-wwiɣ un avant-centre, neɣ un ailier, neɣ un attaquant, yak ad rebḥeɣ un attaquant de plus par rapport au défenseur. Donc, deg wagi d ṛṛay-iw i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt a Ɛli. Bac ad serrḥen les joueurs-agi i ileɛben. D'accord, a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Ɛli. Saḥit. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, beslama. Saḥit. Saḥa, merci. Teslam di Ɛli, pratiquement, d-iniɣ daki kan ara nfak tadwilt-nneɣ. Ma yella wara d-issiwlen kan akka s lemɣawla, d lɛali, mulac, tadwilt ad neḥbes. Voilà. Allah ɣaleb, neɛya cwiya, nruḥ ar tmurt, xedmeɣ-awen-id un reportage d'ailleurs, ttreḥmeɣ, bien sûr, ɣef ṛṛuḥ n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Désolé, ilaq ad d-nawi awal fell-as, Ccix Ɛebḍella, akka i d-tettwalim. Ass am ass-akini, yewweḍ leɛfu Ṛebbi di Burǧ Bunɛama, di lwilaya n Tisemsilt, anda yella yid-i, dinni xeddmeɣ lweqt-nni chef de bureau n l'APS. Yewweḍ leɛfu Ṛebbi 34 iseggasen aya tura. Voilà, 34 iseggasen aya ideg i ɣ-yeǧǧa. Mi mazal-it yid-neɣ, mazal-it daymen nettmektay-it-id, d yiwen bnadem ad t-id-nini akkagi, iḥemmel yimdanen aṭas, ttqadaren-t, calme, ur izeɛɛef, ur yettaweḍ, s leqder-is daymen, d ccix lǧameɛ, d ccix yeɣra Leqran, yexdem am ixeddamen akkit di Fransa, sin i d-yewwi une pension bac ikemmel tamɛict-is s la pension-nni i ɣ-d-isker akkit nekkni, nekki akked gma akked yessetma. Donc, yiwen, ssnen-t dihin tɣiwant n Buzgan, ssnen-t même deg Iɛeẓẓugen, llan imekwan anda iɛedda, à un certain moment, ya Micli, iɛedda Micli yiwen n lweqt, axaṭer yiwen n lweqt niqal ixeddem akka dans un atelier de couture. Voilà. Donc, Ccix Ɛebdellah, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad wen-ḍelbeɣ bac ad s-tedɛum s ṛṛeḥma, un mot juste, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad t-yaweḍ, ncallah. Voilà, yeǧǧa-yaɣ 34 iseggasen ayagi tura. Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, yesɛa 71 iseggasen di leɛmer-is. Ilul deg useggas 1916. Yexdem lgira n Lalman, lgira n Lalman wwin-t, arrêté avec l'armée, bien sûr, n Fransa, imir wwin-ten bac ad kafḥen ɣef udem n Fransa. I lweqt-nni wwin-ten s mbessif ad tuqmem, donc, serklin-ten, ṭṭfen-ten, wwin-ten ɣer les camps dihina, les camps allemands, sina yewwi-d même lehlak sina. Voilà, mais mbeɛd yuɣal-d ar tmurt, yexdem imam, yexdem deg At Ṣaleḥ, taddart n At Ṣaleḥ, yexdem i taddart-nneɣ, yexdem deg At Tewrirt, At Tewrirt d ineggura, yettruḥ i leɛyudat surtout, yettruḥ ar dinna yettẓalla-yasen lɛid. Voilà, ḥemmlen-t, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ kan ad tettṛeḥmem fell-as, ad d-awim akka awal, ad t-id-nesmekti, xas ɛeddan iseggasen, mazal-it deg wulawen-nneɣ, mazal-it, kul mi ara neẓẓal, nesmektay-it-id, nessawaḍ-as, ndeɛwi-yas s ṛṛeḥma, bien sûr. Voilà. Donc, akkagi, ass-agi diɣenni akken teẓram, yeǧǧa-yaɣ le même jour, akkagi, 34 n ssna mbeɛd, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen i yettilin diɣenni dakini i Lezzayer, yewweḍ leɛfu Rebbi Belqasem Crif, lmir amezwaru n tɣiwant n Buzgan. Lmir amezwaru, c'est pas un maire élu, swiɛt-nni c'est des désignations. Asmi kan tfuk lgirra, donc d netta i yeddirijin, d netta i qui a mis en place la commune Buzgan, iseggem-itt akkit, umbeɛd llant-d les élections, bien sûr, netta yejbed iman-is, d wiyiḍ i ikemmlen ar zdat, netta yexdem dans la sphère économique, umbeɛd di Lezzayer tamaneɣt. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, nusa-d ar Rebbi, nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ akken ma nella. Voilà, s wayagi kan, s la note-agi n leḥzen, i s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.